Ainmhí Eile fad. Is mór an grá atá agam don Gaeilge, agus is mínlam severas na teanga a chuimhnú agus a chréibh scuile, ach níl agam ach ma chaint chvéil hain. Is cum a cévé dul chun cín a dhéanam, ní bhaid líofacht an chaintúra chúcis agam riamh. Tá sé ábharín dúrc mar hiiscint, ach tá sír se ann freisin. Seo mé. Is mise an sionach urbach, giobalach lacrobalach ein súlach. Is ítach le muinter na cathrach, spléacha am all. Mearú dómh gur anndom fós, dá nóin nó dá nanóin. Is mise an sionach urbach, cuimhíoch im a bhaile hain. Is muirga mo scá, I bhd sa chróntrá, ach a gongar, níl onam ach insint cheang de scéal me hinsir sách. Scríbam fuilach kebab ó na chlúdach le mo chrúba, líam ó bhfuil glústán de rúthair. Curóir, is mé a tuairt rúd faoi chrankach, blasam rion fulla an dúchais me cheanga. An sin, Tám is seleg, faoi cholas gealaí I ng'irt fér, gan chancrít úr ná sailse sérge. Dúche, nach bhaca mé, cuithe. Nar bhrálam a bheith I mo tionach ceart túche, lunrach, dosach, deá bheithach.